မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ္တံ ဝတ္တပရိတ္ နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisamparinibbataṃ vuttazātiyaṃ, yattha tejena dāvaggimahasattaṃ vivajjayi, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissaṃso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavatthāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi esā me tissapāramīti. Vuttaparittaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Vuttaparittaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu.